орындайтын күйім Сүгірдің қосбасар күйі. Сүгір Әлиұлының күйлерінің ішінде шоқтығы биік. Бұл күй бүгінде талай осы шертпе күйдің шекпенінде жүрген бірнеше өнерпаздардың репертуарында бар. Жалпы қосбасар деп аталатын күйлер топтамасы Тәттімбеттің күйшілік мектебінен бастау алады. Бүгінде осы арқа болсын, қаратау күйшілік мектебі болсын, дала тұлғаларының, дара тұлғалардың әсіресе осы дала консерваториясын тәмамдаған дейміз тарихи тұлғалардың өзіндік іздерін қамтитын осы қосбасар күйлер топтамасы Тәттімбетте де яғни және басқа да осы шертпе күйдің ізін қалыптастырған тұлғалардың өзіндік қолтаңбасы осы қосбасарларда қалды. Осы қосбасар күйін орындап берейін Қаратау шертпе күйшілік мектебінің сондай бір шоқтығы биік шығармасы деп айтуға болады. Қабыл алыңыздар.